Mangio che se me se bloca. Che dolor, che dolor. Andiamo. Piove. Mi senti? Devo mettere i pantaloni da pioggia, non sto cercando le toppe. Si era cambiata. Grandine, pioggia, 8 gradi, fradicio sopra l'antipioggia, fradicio anche sotto. Ah! Dai. Qua ho chiuso.